Halo Mams, hari ini kita mau memperkenalkan koyo batuk dan pilek anak. Ini digunakan untuk usia 1 sampai 7 tahun ya. Kenapa? Karena setiap koyo mempunyai warna yang berbeda-beda sesuai dengan usia. Jadi setiap Mams beli di pasaran, Mams harus perhatikan. Warna yang biru muda ini digunakan untuk anak usia 1 sampai 7 tahun. Dan setiap isi dalam kotak ini terdiri dari 4. Maksudnya adalah dalam satu kotak terdiri dari 2 saset yang isinya masing-masing 2. Jadi terhitung 4 ya. Kemudian yang kalian harus perhatikan lagi, cara pemakaiannya itu penting banget. Karena setiap koyo cara pemakaian dan instruksinya berbeda ya Mams. Di sini kita bantu baca. Koyo digunakan